Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, yiántun Bangla de asé, midiya ókkole Arkan Army hoiyóre hotá hoóddiya. Onora fura Bangladecór midiya ókkolore onora zanai do hondilla. Arkan Army hoóde íba no hoitó hoiyó. Yián Rekan Pirine banai diyé no ítara. Bormar hókumot loi, Mog loi, óre Rekan Pirine banai diyé no. Rohingyar zulum goríbolla. Te amottú Arkan Army kiyólla taráttu forana mager. Arkan Army kiyólla nam diya forer. Ar Arkan Army onora kiyólla hoór, onora Bangladecór maincé kiyólla Arkan Army hoór ítarare. Mog bagiye no hoibá de. Ruáingga ziyán hoór yían no hoibá de. Te tuáñra ede asé Mogor fúañti sáñt diyóre añáre zulum goríbolla torika banódde no. Hétolla onora ziín niki danicuar báiyain ókkol asó, lekáfora gorí zano de manúic, onora hoói do, ítarare zanai do de hondilla, e Mog bagire de asé Arkan Army no hoibólla. Rekan Army hoók goi. Mog Arkan Army hoóde íba no hoibólla buli óre mana gorí do. Bangladecót zulum gorér, Bormát zulum gorér, iín hone hone gorér, ki ki gorér, hín beggún añára Ruáingga koume no zaní. Isab kitab óibo. Incáallah, eddin eddin. Yad raikkó. Bangladecór beca beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala Bangladec ziyán niki asé, híyanoré Islami dec banaibólla Allah taala toufik douk. Toi Allattú monca óiye, etolla héndilla bála bála manúic ókkol decór mazé, alhamdulillah, taráre dhoór manúic banaibólla, bála bála manúic ókkol dinor uore decóre salaibólla Allah taala toufik douk. Kiyá bái, yián duniyair mazé dini Islam mithá di félaiyé. Tóile dini Islamoré abar onora zudi wujudor mazé anódde óile Bangladecór hókumot, alhamdulillah, Jamaat Islam, zibá niki Jamaat Islamor mudir sáb, mudir Asif Alem, híba óiti añárar prodhanmontri Tarek, zibá niki Tarek Ziya asé, íba óiti beggúne mocuwara goríyoró ham goródde yían dekíyoró bicí bicí kúci lager. Onora Islami dec bano. Kiyólla manúic bicí, onora zudi dinor uore zudi no tákodde óile, onorar dec dénco ói zaibói goi. Duniya yián salar hone Allaye saladde. Yián Allaye saladde, bondaye saladde no. Nizor amol loiyóre, nizor amol loi, koumor amol loi kanun bone de. Te koum zettót gumra ói giyé goi, koumore dinor uore aníbolla dini kanun sala foribó. Etolla duniyair dinore muúntu loiyóre zudi onora ham goródde óile, Jamaat Islamor mudir loiyóre, añárar prodhanmontri Tarek Ziya loiyóre mocuwara goijjé de mitinor mazé híyan fúni dekíyoré bicí bicí kúci lager. Onorar bútore fitna no táa fán. Onorar bútore zudi fitna ódde óile, añárálla buli nuksan asé báiyain. Onora zudi sóiyi ódde óile, alhamdulillah, añára yó sóiyi ói zaiyum. Añárar bútore ziín nafak ókkol asé, iín añára sáf gorí fariyum. Hétolla onora ziín miliyóre ham gorór buli goríbolla ziín niki prodhanmontri Tarek Ziya de asé, dóra gorér, alhamdulillah, bicí bicí cúkuriya gorír, bicí bicí dua gorír. Bangladec cán Islami dec bano. Islami dec zodi banodde óile kúcbu uçíbo, kúcbu uçíbo. Añára beca beci duk faiyí báiyain. Endilla fitna, ettorfiya gorí, fasad gorí, beci beci duk faiyí, 75 bosór foijjonto añáráre ettorfiya zulum gorédde Bormar hókumote. Onora zani baade yó, saáre yó. Toi onora thík ói zailé mottor, añára thík ói zaiyum be húd bohút. Aijja Bangladecór mazé 10 bosór foijjonto rifuzi bacár tole roiyé de hín, añára honó bíkari noó. Onorá kessú kessú maincé bíkari buzor falla, micári dile hínda buzor falla. Añára beggúlun maldar ola manúic, zomin ola manúic. Te aijja eçé cúkurir mazé kella gola foijjé, añára ei din hárai félai de tolla. Añára ei din hárai félai de tolla. Dinor uore no solir de tolla. Añárar bútore amol hóraf ói giyé de tolla. Sabbe niyeli giyé de tolla. Dalal niyeli giyé de tolla. Moge añáráre zulum gorí faijjé de. Ar noóile kafer hoó de iín murda. Allaye hoiyé nize baze. Toi añára taráre zinda banaiyóre añára murda bonibolla sair. Kiyá hín gulamiyot aigiyé de. Hétolla mor báiyain, Bangladec ekká cóñço zaga, manúic beci, onorá beggúne mili zuli óro deccánor Islami kanun bano, incállah beggún muttafek ói zaibói. Awami Lig, falana, dosana, BNP, MNP beggún mili óro onorá kanun bañdó. Islami kanun bañdó. Islami kanun zodi bañdó dóile duniyaiye tuáñrare muhábbot goríbo. Duniyaiye tuáñrare thelibó. Duniyailla edún bazi gorá no foré. Háliya beggúnottú mori zai foribó. Beggún mori mori aiyé de dekór. Allar hañsé hísab kitab diya foribó. Yiánor uore kéyal gorí Bangladecán Islami hókumot bano. Zodi banot dóile, incállah, añára yó onorár rahámot loi, Allar rahámot loi, onorár borkote añára yó da, añárar dece kengori zaibo, thík ói zaibo goi. Etolla onorá thík ói zaibo goi. Onorá zodi hosomosa gorot dóile, añárar uore yó hosomosa ai zaibo goi. Etolla koumore koum bano, toi, incállah, zodi din ai zagói dóile, koumottú zodi din ai zagói dóile, incállah, beggúa firi ói zaibói goi. Ín duniyai banai de yián musolmanolla. Añára beggún kolma fori aiccí. Beggún baf Adamor nosol, eçé honó forok nai. Kafer, mucrik honó forok nai. Beggúnor dhoilla. Din loiyóre forok ói zaibo. Hétolla Allar waste onorá dini Islamor torika loiyóre zodi onorá hókumot bañdot dóile, incállah, onorár rahámot loi, Allar rahámot loi, añára de asé cánti faiyum, ar noóile añára ocánti zaiyum boi. Kiyólla ek ulti óiye, ibár ek ulti óiye, Bangladecor ek ulti zulum gorér, Bormar ek ulti zulum gorér, añára hoikká zaiyum? Allaye onorare hedayot douk, sóiyi Islami hókumot banaibálla Bangladecóre. Yián dinor ham, yián koumor ham. Bála honnúa, bura honnúa, ín onoráttu les gorí luwa foribó, kompiutaror mazé sóijjil gora foribó. Zodi dinolla ham gorot dóile, zodi dinolla ham no gorot dóile, ende zamela kela gorór, ham no kene, koumore kela duwa dor. Dusra nombor mazé, Rohingya zodi ót dóile, Rohingyar maiyafuain, morotfuain beggúne mehénnot goró koumor hókor mazé. Ze zeddúr layek eddúr tiri. Ar maiyafuain zodi ham gorot dóile, mehénnot gorot dóile, midiyar mazé uçí hotá hoót dóile, onorá fordar sáñte onoráttun awaz diya foribó. Fordar sáñte vidiyo kilipor mazé uça foribó. Islami kanun loi, torika loi. Lenda fenda zodi forda no loiyóre zodi uçót dóile, e maiyafua ibáre beizzoti goró, ze ibá ók goi ibá, ibá mone hoilé raza ziyók goi. Kiyá ibáre, ibá dinoré báñger báñger, bútore bútore din báñger báñger. Duniyair mazé zedún niki kafer mucrik ókkol asé, hítarar foijjonto añcár. Híbaye buzedde añí kaferor torika loi zodi solir dóile, añáre fosón goríbo. Kafer foijjonto hínsa goré de. Tui Islamor dinor uore asós, tui kiyólla añárar e lenda solor, Tor dinor maze endilla nái. Tui tor din báñgor dóile, tui añáráre ki faida goribi? Añárar ki faida goribi? Tui fasek buli hoi, maiyafua íbare, maiyafua íbar de asé honó kodor no táibo. Hétolla ze ze koum asé, hé koumor de asé tocobbu ókkol lo, hé koumor dizain lo, hé koumor kanun mano. Maiyafuaindóre hoóidde. Baki hotá guruf bát, ó báiyain, ahéri thaim. Onorá añára buzídde, añára enda enda gorí óro, añára hoó bosór tái farim falar na. Decót zoi foribó, nizor zobinor malek ówa foribó, nizor zobinor malek keéngorí óiyum de, e hín torika ókkol cíka foribó. Beggúne hé torika cíkibolla, maiyafuain morotfuain beggún neli zagói Allar rastar mazé. Toi añára duniya yián añárálla no. Onorá añára hoódde duniyai, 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 foicá, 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 goru moic hába hái faribi de foicá. Dine Islamor torika zodi no dóile, hín goru moic insán no, háiwan ódde. Allaye Kuranot hoódde háiwanottún aró bottor en hoódde. Zodi din sára honó ekkán ham goródde óile, íba manúic ki háiwanottún aró bottor. Te insán boni musolmanor nam di, tuáñra Islamor bodnam gorór, kufuri gorór gorór, duniyair mazé duniyair koumoré de asé Islamor bodnam ókkol. Ó fán, endilla torika loi óro onorá ham no goríballa buli óro onoráre aga gorá zadde. Hé hotálla báiyain, koum bono, koumor izzotoré sólo, koumor izzotoré boro. Incáalla, ankari thaimor mazé añárar hók, añárar rait, añárar átor mazé aibó, añárar zomin añárattú sóla foribó, añárar zominoré añárattú sóla foribó. Añárattún fouji bana foribó. Hé, bout kisimor ham ókkol asé, bout kisimor manúic ókkol laibo. Hétolla añárattú iínoré de asé kontrol gorí óro bála honnúa, bura honnúa, yiánor forók gorón añárattú forozor bútore ói giyói. Beggúnottún aró yián forozor bútore ói giyói. Hétolla koumor gurúfor mazé, koumor de asé ki nam hoó, lesor mazé uthíbolla kucíc goró. Sarmottún Romozan aiyér, Romozanul Mubarek. Allaye de asé beggúnoré Romozan Córifor ruzaré dóribolla toufik douk. Siyam ar de kiyamoré ehtemamor sáte rakíbolla Allaye kobul goré de héndilla gorí óro, hé, rakíbolla Allah taala toufik douk. Toi beggúne híyan kéyal goríba. Zedún Ruáingga cenel banaiyó, Ruáinggare dúha dibolla, Allar waste onorá YouTube cenel no banaiba. Ziín hókkor uore cenel asé, híinoré fasek no banaiyó. Ar baki hotá, onorá guruf bátor mazé, cenelor mazé, cenel banaiyóre nize baze moncái, Bormar de asé hókumotor wafadari, Mogor wafadari goróddiya, gorur fuaindóre hoóidde diya. Tuáñrattú yiáne kéyal gorá foribó to. NUG, CRPH, NLD, USDP, falana, dasana, beggún tará uggúa. Beggún uggúa. Mogottú kiyá lorai gorá forer? Báca hodún Mog, hítararé Rekhain Pirini buli hoi feni banai diyé Arkanoré. Taráttu kiyá lorai gorá forer? Tairansa buli hoiyóre diyé. Héçiyar asóli bacinda tarár feni buli hoi diyé. Taráttu kiyá lorai gorá forer? Ói bolotor fuain bolot ókkol. Cenelor mazé ar hotá hodún tará ziín tulé híin tuáñra duniyaire fúnai dódde. Hé? Kiyólla fúnai dódde híin? Tudir bolotor fuain ókkol. Age hís gorí soó na. Tuáñrar hók hoçé, rait hoçé kessú nái. Eçé tarár hotá kiyólla tuáñrattú duniyar mazé farhac gorá forer, tudir biyakkalor fuain biyakkal ókkol. Cenel buli, YouTube cenel buli hoiyóre Ruáinggar nam dóri honó ki no dóriba. Ziín duwá, tinnúa, sairgúa cenel asé, Ruáingga koumolla báfedde. Híin baade oinno cenel zintú fai híntú lasi maro. Goru sudor fuain ókkol. Tuáñra aijjó kiyólla hís gorí no faror? Tuáñrare zena goilló, kotol goilló, decóttu nelai dilo, beggún goilló. Zaga zomin hári loi félaiyé, beggún hári loi félaiyé. Tobíyo kiyólla duyusi hotá awaz dódde? Sudir biyakkolor fuain ókkol. Tuáñrare cenel banaibólla hone hoiyé? YouTube cenel banaibólla hone hoiyé? Ódde, e, Natanzar fuain. Ín félai dógoi. Kúda ki kosom, tuáñra dhabol kosur boniba. Ankorib thaimor mazé. Ín torika félai dógoi. Moge Bormaye hodún duha, hodún hotá hoó de ín, tuáñrattú efca kiyá gorá foré, ma kilif ma tuli oró, YouTube cenel ma tuli oró. Sudir najayesor fuain ókkol. Koumoré dóngco gorí félila, tabbigiri gorí, dalaligiri gorí. Tuáñrattú kiyólla ín tula forer? Tuáñrattú kiyólla ín hoó forer? Tuáñra zedin héçiyat tháirensa boniba, hédin hoi faribá de. Zedin tháirensa boni faribá, hédin Mog fonná fori faribá de. Ehón Mog fonná foredde Natanzar fuain. Tuáñra beggún tabbe dalal ókkol. Añárattú kiyólla Mog fonná fora forer? Añárar Arkan. Añárar fonná añárattú. Bormaye añárar hókumot goille, añárar hotá añárar zuban loi hókumot gorá foribó. Yián uore aiyé goi. Tuáñrare murubbi ókkole, aga aga murubbi ókkole hoói gil de yián, ende no hoó. Nozor añçe só. 25 70-or bútore nozor añçe só. Zedún elóm foijjé beggún tabbe adde dalal. Illa cótomma fañszon. Koumolla bafedde híinottú foijjonto bútore bútore hosora asé. Iman pakka no. Hétolla bazi ókkol, onora iín torika félai diyógoi. Beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Maiyafuain, morotfuain beggúnor. Báca Mog hodúnore tarare de asé Rekhain Firini buli hoiyóre, Rekhain Firini buli hoiyóre de asé tarare tháirensa banai, añárare Bangali banaiyóre zulum goijjé de sudir Natanzar fuain. Hé? Eçé de asé tuáñra cenel banai banai, cenel monzakka cenel banai banai, Ruáingga cenel buli hoi hoi, hé? Dalali hotá, tabbigiri hotá hín kiyólla goródde? Muúntu lon no fai fán endilla. Zodi faidde óile tuáñrar ma huntú óiye yián fúta nela diyum de. Sudir Natanza ókkol, Natanzar fuain Natanza ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.